Imana ikaduhana ko biriba isi yabakuye, izobikorera cyane. Isi yabaye yabanje kunyanya, amen. Ukabona turi mu gihe isi igomba gukora igihe cy'igishengero cya politiki, igishengero gifatikanije na politiki, ariko Yesu niwe icyo gishengero yaragisangiye. None siko yari politiki, yari ifatikanije n'abanyepolitiki, abenyereka ayitegereza ntabwo byose bari. Kabisa. Kandi ngo mu isambu bayubaka mu minsi ntibandi baravuga ati iki kindi nje kugira Wubaka umubiri wanje. Amen. Twebwe turi ishengero ryitwa umubiri wanjye wa Kristo. Amen. Urumva rero. Tushinzwe ntacyo ushobora kuba. Ijambo ry'Imana ngo n'amarembo y'ikuzimu ntazongera, ntacyo ashoboye, ngo kuko wubatse ku rutare, kandi ukabubaka nyine Yesu, kuko niwe mutwe. Yesu nashimwe. Nicyo gituma ntimwaje muzanye n'ikintu, mwaje guca umuco, siko mwaje mu mwaje ngo mwitara ryakira hera, kandi itara ryakira n'amajambo aratwaye umuntu w'Imana wamwometse ijisho. Naho umwana w'umutegetsi kera i Bujumbura, umukobwa w'umutegetsi baramurana mu gisagara, ntibashobora kwemeranya n'umutegetsi. By'ukuri ubutumwa nibwo bwabaye n'ubutumwa kubwira abantu batekereza kubaho banesha cyane. Mama banesha bwawe n'ishoboka no kubimuhura bwose. Yesu apfiriye, Yesu apfiriye bidashoboka kugaruka. Yesu nta kamaro ko Yesu yapfuye, ariko yapfuye ngo twitwe abera. Abera ndabashimye, urashobora kubaho, birakunda. Barakuvuga ko abigisha umugoroza 17. Ariko icyo si kimwe, aho nta byaha hariho n'ibyaha bigenda mu mutwe n'ibintu byahetse ugasanga warahinduye, ugenda urahindura mu matwi, niko ijambo ry'Imana rivuga, ugahindukizaho ibintu bivuga nk'umuntu atari icyumviro, kuko warabaye uwe amajambo n'amajambo mwatumeje ni amajambo akomeye. Abakozi b'Imana bagiye kubigisha rwose, niba ubu yaravuga ntarenze urugero ngo ararenze.